Wela vijêr ma Îngilîzî de do pêro, ma kay kay kerdo, honde milet amo. Çi bî bira, bira, ma jû cixara simit hevê ke mend ke raşt pirn keno ma ra biyare, o çik bî? Her çik rindek vêrd ra. Tayê aksilik bî, Îngilize mingilize, sat nêbî, hêrsê ma vet, ma va tansiyonê ma vejîya, qedayê sima, belayê sima mekerê. Ma deqîna kay kîm ha, nika tenna kay kîm ha, nîya be, yo cixara mesimrê, yo bêre war, yo îta yangın çıkışı yo, yo qum no îta de. Tena pirkana ma ra ard ama rind bî, rind bî. Ma xo rê kay kerd, miletêk zaf huya, sa bîme. Kayê ma rind vêrd ra. Her kesî wes û war. Ya sabah sabah sema kardeşim ya. Kim basmış bu odayı ya? Ne basmış ya? Allah Allah ya. Kim kimsin kapıyı açmış, girmiş içeri. Tövbe, tövbe, tövbe ya. Vallahi ma ve Îngilizû ra senik mend ke xaxê pîyî pîyî jüvînîme. Lao, xo kerd goyn soyna de ma. Yok efendime söylesem menajer bêro. Yok naza adir we mekerê. Yok cixara pa menê. Yok say mesime. Mija ho mekerê. Ya no çik o şewe sayarî. Peynîye de nîyada sare şoyê mi Muzaffer ra va, Muzo, va gukul averde. Ma eta sek çito ma zeyno musay ma xo ra vetî, fetî xo za Xizir kere ma nalme onca. Ya quralî tey zaf kotî, yanî gorî quralu ma onca zaf rind kay ke. Milet xêl amey. The skies are breathing, the time is running, but you have to believe. Don't be afraid of the dark that you've got inside. And I will keep on running, just let me run away, and away. And I will keep on running, just let me run away, and away. Keep on running, running. Yanî UNESCO kî vake, UNESCO vazo mevazo. Yanî ma rind zoneme ke welatê xo ra zoneme, hardê xo ra zoneme, miletê xo ra zoneme, kirmancunê xo ra zoneme ke zonê ma, yanî miletê ma o jêde, leto jêde êndî zonê ma qesey nêkeno. Kenê xo vîra, domanunê xo rê salix nêdanê, torunê xo rê salix nêdanê. Zor do tirkî, tirkî qesey kenê. Yanî ma zonê xo çê xo ra veto, tirkî kerdo zerrê çê xo, zerrê çê ma de tirkî esto. Helbet zon pêro muhîm ê. Yanî gunê îsu bimuso, kaşke bimuso. Zerrê zonî keşî çin o ama yanî zonê ma îson, zonê pîyê îson, zonê kalikê îson, dêka îson, koka îson ya. Yanî koka ke îso ser o ro, a koka. Îson ke a koka xo kerde vînd, royê xo keno vînd. Xo keno vînd, kamîya xo keno vînd, îtîqatê xo keno vînd. Her çî o zu de hurêndîya xo cêno, xo vêneno, yeno pêser, jûn vêneno. Ma nîyada ke hem raporê UNESCO hem îşte, yanî raştîya ke werte der a her kes vêneno, zu pede pede sono. Ê zu ke pede pede sono, se bikerîme? Yanî hurêndîya xo de ronîşîme, şer bikerîme. Helio! Helio! Ha, vay, iyi akşamlar. Ha, se kena, çi esto, çi çin o? Soran sağ olsun ya, ma kewîme. Ya, jnîya to? Nîya, la Haq kena ke vaze bu mozikê dîne îcraat o, vaze hela. Hala se vay. Vaz mozikê dîne jîraat o, rîyê kota ra, nika çitur yo? Arê pers, pers. Gere rîyê kota ra mozikê dîne nika to rê se bîyo? Guneka vake, nê vake zaf perey de gureto jîraat, Heq kena rê pers ke guneka. Nîyade, ti vana nîyada, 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 se vana? Ha, vana rîyê kota ra mozikê dîne pers ke. Dewir zara nîyada, nîyada rîyê mozikê dîne pers kerda. Nayê nîyajnîya to vana rîyê kota ra mozikê sima vana, çayê kota ra? Vana bîne rîyê mozik pers kena. Ha. Ya, hadi. Rîyê kota ra. Ya be, dîyeka bibe. Geçmiş olsun, masa baş. Devete pake, devete pake vêreno. Belkî cîrs kota ra fek ver ya. Nîyajnîya to rind a, nîyajnîya to qine erzena hard, rind a kanê, çike nîyajnîya to est. Oje qalê mi keno. Bore ma astê fekê kutik me ya, ya. Yanî ka hese çê der o way? Werte wo der o. Ruto. Qesê qanûna qesey kerdê zaten, ora hen qesey kerdê. Ma ruto. Ma werte wo de ruto tabi. Kincuna kuno werte wo. Nîya kerdo. Ötçe to boma. Nika ke Hesen ame, ci ra van, van cinîya to ra vano boma. Ti qesê çê ma her keşe vana. Ma ti vana. Ha? Ya ti senê cinîya? Qesê to de nêvindeno ya. Fekê to ke bijêrî zon saya to qesey keno. Ez 40 serre de şine qurs. Xeyla serre mi bî. Het Kadıköy de şine qurs, şine tîyatro. Uza hen çutir ke şine qurs, yekte zerrê mi ra sa ke vake ke ti kota herey, çand serrî yo wazena da, ama qey nêşîye. Domanê mi tenê herey vake ke da ti na ser de sona tîyatro, çi îsê to esto? Mi vake, tanê min xo rê son hen hedira mi bêro. Ora dime ju malimê ma bî, namê xo Yilmaz Arıkan. Yekte o çutir ke vejîya sahne, ora dime sa ke tîyatro ame kot zerrê mi. Peyde ez dernek de bîne gurîyêne, îşte malimê min o ke nika o namê xo Yilmaz o, î amey dernega ma, ma dîne rê ard tîyatro kay kerd hetê Ataşehîr de. O waxt mi kaya dîne qayt bîne, uza înî ju sahne kay kerde. Ez vaj ke Rozê Xizir nêjdî bî, ya ki wertê Rozê Xizir de bî. Îne uza sahne de ju nîya çilay nê ro, dîway kerd. Seveta Xizir, seveta îtîqatê ma ard ra zon. O waxt di kokim pîya bî, ju Gule bîye, ju Yilmaz Hoca bî. Raşt ez bervine, yanî raşt zerrê mi ra bervayîs ame, eke qalê Xizir kerd. Ya îtîqatê mi raşt xorî yo, xora, ama o uza mi ke dî, zaf yanî kot zerrê mi. Şime tever çay simit, şine herîna voştn şine lê Yilmaz Hoca, mi va rê jû nas bikerime. Ma jû nas kerd. Mi va ke bira ez kî zaf wazen ke sima de kay biker. Va ke hîya wa ti tenê vinde, ma ke kaw na ro venga to dame. Endî ez nêvinetne. Her roz ci rê telefon ken. Ci rê nusnen, key nanê ro hocam, key sima na kaw newe. En peynî de telefon kerd va ke bê, ma kay name ro, namê xo ameno. Heya, nika arêyê kay, sima vanê ke ti çutir ama arêyê kay, ya to arêyê kay kot dî? Na arêyê kay kot ra ame werte? Yönetmenê ma bira Yılmaz, Yılmaz Canşare, verê ra hevalê mi vî. Ma pîya zof dostluk kenîme. Ez muzîk virazonne. Wek gane gane ma amên têrî. Rozê mi rê têl da va ke, bira va ke, ala bê va ke, qese van va ke, qese esto qesey keme falan va. Yon ma şîme. Va ke fikrê mi de çîyo nîyanê esto va ke, ez van ke zonê ma ra tîyatro virajîme. Tîyatro virajîme, tabî mi ke na qese hesna, zof sa bîne. Çike çîyo nîyane çinê vî zonê ma de. Tenêk nîya xo ve xo vineton acaba tîyatro zonê ma de falan beno. Tabî mi va beno, ça nêbo, yanî zof rind to aqil kerdo. Uza ra ma baslamis kerd. Ez vîne, bira Yilmaz vî, di-hîrê hevalê ma evîn bî, ma şîme têlewe. Ma uza ra baslamis kerd. Ma arêyê kay ça ard werte. Ma ke ard werte, ma ke şîme têlewe, ma ke kay virast, ma zona ke êndî zonê ma ra her çî yeno hurênd. Her çîk beno, yanî sanate de, tîyatro, muzîk, kitav, şîîr, her çî zonê ma ra virajîno. Ma naye misayîme. A roze ve na roze pîya rîme. Hona hata koyt nîya some, honde ke canê ma wes vî, some, pîya some. To va ke xever apo ez vîyer ver çever ma de nîya vera sobî. Îşte bu nîya. Se öyle do hemen zulamatika astarê bereqînê. Aw mi ya da astarê gina waro. Allah. Ya. Gina waro, ez ustuna mi nêwerdane ma gure sana ver tepîya ben na hurêna. Na hurêna hem uza mi. Astarê ver mi gure. Zey se bikerdine, vijê pîyê mi sarê mi werdo, heso, heso, tina zafine tanîya de kolî nana, nîya, nîya, kene, nîya. Nî bira qatirê ma çin, to çin o. Ya o ez to tepe mendî. Ez xeleşîna ma o dîkê ma semere kerde. Nişto ro ci mi ramit geme. Mi barê kolî ard verê şever de riznay. Pîyê mi yeno destûno mi yeno. Arê kay namê xo her ke vereno ra zerrê mi pitpitîno, çayê vacî. Yılmaz Cansare mamosteyê min o, malimê min o. Xeylê wext ma jûbîn nas kên. Tîyatro, xeylê wext ez zerê tîyatroyî dir a. Hema nêmecet, kêm, çiqa ke ma bese kerd ez zerê tîyatroyî dir a. Zerrê mi de no adir eşt bî. Aver ma tirkî kay kerdine. Nay ser eğitimik mi dî. Ju çî eşt bî, tirkî ya kî ju zonê bîn çiqa ke kayo rind beno bibo, çik ama virnîya ma, ma kamcî kay kar kerd se, o nînist serê mi. Ke kota kamcî ton, qey nîya ma nînist mi ser. Bin ra nêverce, yanî hez nêkerd ci ra. Ama key ke nîya zazakî ser noxde vate, key ke zazakî ser vecîya sahne, a wext mi zanit ke kay no, îşte royo ke sanate dir no. Mi xo dî îca de yanî. Wertê zazakî de kayê xo dî, kamîya xo dî. Va ma de Zazaca tîyatro bikerê. Tabî, yanî, sifta ma va belkî, hanî, beno, nêbeno. Hanî, ma nêzana ama ma girweyayî, ma ewnayîme. Bi bol zî weş bî, yanî, şewey siftay milet hemî seyr kerd, bado amey, ma heme kerdîm virar. Yanî, ey ez hîç xo vîrî nêkena. Leyla ve Mecnun de Arabistan de çiqa ame. Hey, dayı be, dayı be. Burada mena berdi. Hey, berdi. Tam tera va. Vane, vane, hen vane. Hii, aqlê mi ne. Ye cence cence. Arabistan de çiqa nîno. Min û Arê Kay par bî, pêrar bî. Min û Koca ez Facebook de wexto ki paylaşımı dî, rind, zonê ma ser qesîkerdena dî, araştirme dî, mi teqîb kerdinî zaf şînî weşî mi. Kalê ma bî pêro, miletê ma bî, derdê ma bî, huyayîşê ma bî, her çî ma bî. Coka mi zaf ci rê hes kerdinî, yanî mi her daîm teqîb kerdinî. Rocê ma amayîme lê jumîn, jû heval min û bînî estbî, Kenan bî namê xo. Ma pîya ma vatbî, ma wazeme ke îşte zonê xo de serîme Arê Kay, Arê Kay de ma kay bikîme zonê xo, meselanê xo, huyayîşina xo, kulî uşka de bîyarîme ra ca. Milet ma nas biko, zonê ma bizano, zonê ma xo vîn mekiro. Î kî ma ra dima, ma ra tepîya ênê onca zonê xo de qisey bikirê. Zonê xo de bîyê, zonê xo de biberbê. Wa derdê xo bizanê. Na welat de ma çi derd, çiqa zorluğê ma anta. Miletê ma, kalê ma vanê çi, çi derdê dîno estê. Hebî zonê dîno de ma îno biyarîme ra zon ser. Kam çewa nê pero dano însan? Ti çi qesî kena? Ma vake ke ma qesê Kirmancîye, qesê xo çitur rasneme qomê xo. Yanî eve kitav rasnena, heya. Ama kitav çond tenî wanenê. Yanî alfabe xo newe newe yeno werte, yanî newe newe vejîno werte. Bese nêkenê biwanê. Hata na roze, na zo de o îndîs çinê bîyo ya. O nêbeno, çi beno? Nika konferans, konferans bide. Panel bide. Milet bêro şêr bikero. 1000 tenî, 10 000 tenî, 20 000 tenî bêro şêr bikerê. Panel ra ke vejay, yanî to aqilê keşî to nêmaneno yanî. Kenê xo vîra sonê. İşte Tirkî de vanê ya, görsel sanatlar. Yani sahne sanatları. Ma va ke tîyatro ra belkî xêrê ma reseno ci. Çaya reseno ci? Tîyatro de ti ajîya dîne, ti yaranîya dîne, amrê dîne, uza ra parçe parçe cêna, neqesnena, ana sahne de ana ra zo. To ke nîya neqesna, no sahne ke cê o kî. Yanî ju tayr ke çutir, ju tayre ke çutir helanekê xo pede pede niklîya xo ra, îşte çop ana, çalax ana, nîyo se ana, çamurî ana, neqesnena, virazena, virazena, ana hurêndî ya. Eke ard hurênd, çê xo keno hurênd, hakunê ho uza kena, leyîrunê ho uza vezena. No nîya ro. Zonê xo ser mi ke tîyatro kay kerd, raşt ravê mi îman nêkerd, mi va, zonê ma de tîyatro beno? Yanî hata o waxt mi vatêne zonê ma de kifir çin o, tîyatro çin o, nêzon çik çin o. Pey de gunê xo ro ke zonê ma de her çi esto. Ama ma nêzonto, ma kerdo xo vîra. Peydo ma pîya îşte hîrê serr o pîya arê kay derme, kay keme. Wule seveta îtîqat, seveta xo zonardane, mi xo tika dî. Ti vanê ez hona bîne, domon ne, hona kune ra pay fetelîn. Mi ke na tîyatro de kay kerd. Yanî zerrê mi de ke çi esto, saya na arê kay de mi zerrê xo ra vet. Ponc serrî ma emeg dame, eve gücê xo emeg dame. Haq ra jo, miletê ma kî poşt dano ma, hama tabî hona jê vatena ma nîyo. Ma wazeme ke daha jêde poşt ma dê. Zonê ho rê wayîr vejîyê, na tîyatroyê ho rê wayîr vejîyê. Rew ser su şiro. Soran sağ olsun, bira, çi bibo, to açî. Masa to açî, no halê to su kara, nîya ti vanî kutku gureto to ra. Na şêne cinî şîna. Sen cedine rahmet ya. Ya halê mi nîyade, nîyade. Ala nîyade ya. Ala nîyade, ala nîyade, ala nîyade, ala nîyade. Haq dûr bero ya. Ya, çik onca ti qalê mi kena? Kam qalê to kerd nîya jî? Apê ho ra vana, apê ho ra, ala, apê, ala, ala na halo. Nika arê kay di serrî yo, nejdê di serrî yo ma pîya gurîme. Zaf karo de rind o. Raver sanat xo ra, nu zono ke vîndbîyaye yo, beno vînd, nî ser o barê ma zaf giran o. Raa ma derg a, dûrî ya. Hama karê ma zaf rind o. Arê kay ju tek Tirkîya de nê, çeverê xo Ewropa ser kerdo ya. Sono Ewropa, Ewropa de kay keno. Mesela ma pîya par şîm Londra, Îngiltere, Îngiltere dinya ser, zonê xo serê dinya de axme bîyo, her ca de qesî beno Îngilizce. Hama ma îta ra vecam şîm Zazakî, wertê, yanî nîya vacî wertê çê îna de ma zonê xo qesî kerd. Zazakî ma şîm çê îna de ma zonê xo qesî kerd. Çike yê vecînê sonê dinya ser axme benê zonê xo, sömürge wa benê her keş rê. Yanî zorakî vanê ke tu nî qesî bike. Hama ma hên nîke, ma va zonê ma vînd mebo, îta ra ma zonê xo ya wuştîm ra şîm îca, îca de zonê xo ya ma qesî kerd ke va ke ma kî estîm. Vînd nêbeno. Hento ke domanê ma peyder pey nî qesî kerd, musay, az bi az, no beno newî, beno girs, ma de beno wes. Arê kay çar panc serrî yo zaten bol karê weşî kena. Yanî kay ci heme weşî yê, mesela ki nînana zî nêmano. Ez zana ki sade tîyatro zî nê. Badê zamanla îşte sînema fîlmî, belgesel, yanî çîyê wina do zî bibo. Ray ci weş a, qandê coy ma heme do zî ma dest ra çiçî yeno ma do bikeme yanî. Îşte, wext ki ma, min û Kenan, ma qerar da ma va ki şîme areyê kay, wayîrê areyê kay, kurucuyê areyê kay, zaf değerli Xocê ma Yilmazcan şarê ma de zaf yardımcı bî. Peydo Kenan wext ki şî Munzur Şenlikleri, Munzur de xeneqîya. Wayra tepê ki Yilmazcan şarê ma de zaf ilgilenmiş bî. Yanî ma belkî di hîrê rojî mi nas kerdinî o wext ama belkî vatêne ma serro ra ver ma jumîn destê ma pêguretbî. Ma zê lajê xo pêguret, ma ra hes kerd. Her derdê ma de ilgilenmiş bî. Coku ra mi waşt ke ez qey ca meverdî. Çunkî zerrî de rindek o yanî. Tabî ma kî qomê xo ra, qîrivê xo ra, welatê xo ra, miletê xo ra parçe parçe huyayîş ser, îşte geganek derd û acîye ser, geganek fikr û îzaf ser, çike ame ra ma vîr, ma parçe parçe guret. No tîyatro de, kay de ard têlewe, neqesna. Ma silayîye kerd. Qomê xo silayîye kerd, ame şêr kerd. Eke ame şêr kerd, tabî kay ra dime tayîne vake ke ya, yanî raştik no îsir rind o. Çay îsir rind o? Ma hata nika fam nêkerdene ke, yanî zonê ma de tîyatro beno, kirmanckî de tîyatro beno. Dîne rê çutir salix do, pîyê dîne, kalikê dîne çutir salix do. Dîne rê vato ke, ya îşte na zu do dar kemer nêgureto, na zu nîyoz do ve îşte mor milawun nêgureto, na zu do ve îşte her û heywan nêgureto, nîyoz sin nêgureto. Yanî kotî amo ke nîya, îsu çutir zonê ma û pîyê xo nîya na çima vêneno yanî. No kotî amo, na fikir kotî amo, kam nîne rê salix do? Yanî ey ser ke tenê fikirîya, no yeno aqilê îson ke aye ke na zon nêwazenê ke koka xo ser biro, na zo miletê xo, qomê xo, na zu de qesey bikero, na zu de xo biyaro ra zu, aye ke ey nêwazenê, wayîrê fikir demek ke fikr yanî pede pede hen wertê Kirmancîye de toximê fikir nave de o fikir rewa. Ha, yek qayît bî, vake ke ya, raşt vanî. Yanî na zonê ma toa nêveno. Mordemê ke Erzinga de, mordemê ke kokim, nika na dergî mergî ke zonê ma de vejîyay, kitab ke zonê ma de vejîyay, uza no ard virazo, vayîf ke ma zonê xo xo rê kerd tomete, sima hao verd at, verd ard, vet ard ortê homete. Ma zonê xo xo rê kerd tomete, sima hao vet ard ortê homete. Yanî nîne zonê xo xo rê kerdî tomete. Belkî gegane ters ra, belkî îşte na zona çi beno. Belkî aye ke şî zöv welato peyser silecî. Yanî yê ke şî welato peyser amey welatê xo, ê şî uza tenê tirkî misay. Tirkî kî sane ke hen, yanî hen, îne hen zona ke tirkî kîvarî ya. Yanî to ke tirkî zona, wayîr na dîna tîya yanî. Bey tîya, efendî tîya, axa tîya, pasa tîya. Yanî hen zonenê, hen fikrênê. Îyê ke şî amey, îne na kotilgîye kerde. Ama na kotilgîye senê psîkolojî ra kerde, çutir kerde? Gune ney ser o tabî îson bifikrîyo, yanî fam bikero çay nîya bî. Yanî tek jü desta nî, jü desta jêde, destu ra, ya kî fam ra, îzav ra, fikr ra, no îs amene hal. Na qom, îşte na milet, na qêdîf, aqilê nîne de, royê nîne de na fikro xiravin rewa. Zonê xo ra kut dûr. Esmer ma şîme Dersim de des dewu de kay kerd. Dewe de ma ke kay kerd, jû mormeko kokim ame sahne. Xeylê serxo bî. Ame, çutir ke ma kay kerdene, yek de na destê mi pê guret, va ke ez ben çê xo, çêna xo, sima na çêna mi rê honde êjat kenê, bes o îndî, dora astonê mi. Ma, ez, ma kî sahne derime, tabî. Hen yek de zerrê mi ra ame, xalê mi çinê bi, mi va ke, hocayî va ke, no kam o? Mi va, xalê min o. Mormek raşt, yanî mi rê wayîrên kerde. Va ke, saye ke o bî xalê mi, ez kî bîne çêna birayê dey. Ya çêna waye. Yanî o qe mi vîra nêsono. Raşt uza de ez, yanî zaf xorî kot zerrê mi. En jêde dewu de mi vîra nêsono. Ju ca de ke onca ma kay kerd, ju mordemeko kokim verê sahne de bî, 80 serre de. Îşte vake ke ez yî cênika kokim ve mordemê kokim ra kotî a cênike waze. Ma vake ke ma royê dîne kerd pay, ameyme ta kay kerd, şîme. Î çinê, î peray ra şî. Nê mormek vake îla şêrê mi rê înê biyarê, mi dest pê guret berd kinc misnirê ra ci, vake he, hona guna xo ro, vake demek ke no kay qe hata nika tîyatro de qayt nêkerdo. Rolê bekçî zaf rind o. Ez zaten tezî na, no rolê bekçî de tezî kuto wertê tîyatro. Tezî kuto sahne, destegê hevalo areyê kay, grûba areyê kay zaf rind a. Însan qe xo xerîb nêcêno yanî. Seke a roce kuna ci, a roce bena areyê kay yanî. Kulî dest to pêcenî. Her çî to ra vanî, her çî to de ê kenî. Kulî zê birayê însanî, avda însanî, zê çê mi ro yanî. Roca ke ez amo areyê kay, a roca areyê kay bî çê mi. Yanî honde rind ê, honde zerrîhîra yê, honde rindek qatê dinya kenê. Bi çimê dîno qatê dinya kerdene zaf rindek a. Ez wazen ke mi ra dima, î kî mi nas kenê, î kî zonê ma zanê, î kî wazenê zonê ma bimusê, î kî wazenê zonê ma bihuyê, bidirê huyayîş. Gerê kulî etka de bê. Yanî areyê kay çê ma kulîn o yanî. Î kî zonê ma qesî kenê, î kî zonê ma ra hes kenê, î kî dewanê ma ra yê, î kî welatê ma ra yê, î kî wela dewanê ma ra hes kenê, daro ra hes kenê, î kî hayat ra hes kenê. Yanî î kî xo wazenê kî xo bikirê weş, gerî bêrê areyê kay nas bikirê yanî, gerî bêrê. Yılmaz Cansarî de gerî qesî bikirê. Grûba areyê kay de gerî selam bidirê grûbe. Wa îno gerî nas bikirê yanî, destê dîno gerî bicirê wertê destanê xo, wa hîs etmîş bikirê. Xirma Çek oyunî de jew doktor skecî ma bi. Îşte doktor Zazaca nêzanayî, îşte merdim û cenêrdê xo ya zî îşte tirkî nêzanayî. Ara de înan de bi, o umbazê de ma bi Kadir, o bi rahmetlî. Kadir ya pîya ma kay kerdê. Ey hîç xo vîrî nêkena. Yanî en eğlenceli skecê ma o bi. Edele ya, zura ya, mi nêverdana ya. Aro çor de rastê mi, ve afîs de mi vana bao ti kera. Hadi, hadi, to ra la verde. Ez mi dara ke bize o ma. A vana belka çê ma, sona çê ciya da çê ma gida. Zura. Fatih sosine dina wa. Ez seke vazo, zewc key nêvazo. Guna ma, sola bile to. Naye ser o Viyana de olvozê ma ke îca de bik, îna ra ma rêca kerdim. Xizir îna ra kî razî bo, ma berdîm, şîyo kampo ke ma şîm, namê xo Mauthausen bî. Şîm uca de olvozanê ma ra, kaykerdoxanê ma ra di teney kincê ma yê verên girot pira. Jû bî kamil, yanî di ten bî kamil. Jû cinî, jû camêrd. Îca de ma ebe kamîya xo şîm, zonê xo ya şîm. Nîyazê xo ke vila, çiraya xo viresne, ma duyayê xo kerd, zaf acîya girane bî. Yanî her ke yeno mi ver, nêzon yanî çutir biyarî zonê xo ser ama hem zaf çîyo rindek bî, îca de ma şîm kamîya xo ya, acîya îna ser o ma hem berbayîm, hem kî vat, şarî vat, hem qesey kerd. Hem kî acîya girane bî. Mi ver ra nêsono. Areyê kay de, evet, ponc serrî yo kay kon. Areyê kay de zof çî ame sarê mi ser de. Nika, tabî mi ra vanê xinamî, vanê nîya, vanê hen, vanê mordemo geveso, vanê xiravin o. Na amnon ma şîme Mamekî, dewe de kay keme, dewe de Pilemorîye, herhalde ez vajîne Govirge de bî. Na yönetmenê ma va ke, milet ra va ke, ala bêrê ta, va ke, sima rê qese van, va ke, na xinamî rê va ke, here lazim a. Ya Allah Allah. Yo nika bira çi mi rê here lazim a, nika here kay rê lazim a, çi mi rê lazim a. Uza tabî tenê huyayîş pêskarê mi bî. Şî mi rê here arde. Va ke ti nîsena ro here yena. Ya nişno ro here ama terson, na here mi cêna kata sona. Hata amune wertê dewe ke xeylê xof kot zerrê mi, o tenê aqilê mi de mendo. Jü kî ma ke tepîya dewa Xozat de ma kay kerd. Ez çê ra vejune, tabî kokim uno, yanî son sahne ama besê nêkon şêrîne. Uza ra mordem ame kot hermê mi. Bê apo vake, bê, bê vake, bê to bon falan. Ama leyê mi de nişto sahne de. Nika apo, apo, to urze so ez xo rê kay kon. Yok, mêrik nêsono bira. Qesek nêvano, hata wek ma uza ra wek aqilê mi de. Nîya, yanî çîyo nîyanê ma vîneme, hama ez naye vajîne. Yanî areyê kay raa xo ra kerdîya. Areyê kay rind ke esto, areyê kay de na hevalê ma yê ke kay kenê, rind ke kay kenê, ez zof bon sa, namê yînu ra kî bon sa. Raa ma hona zof a, ma hona hond ke raye gureta. Ez wazon ke areyê kay bê wayîr meverdê, her kes poşt ci do, her kes zonê ho rê wayîr vejîyo. Ya vindere, vindere, biyere, biyere. Biyere, bizim sardı, çöz. Hesek oluyor, hesek. Örnek var ama, örnek var. Ya da ha. Ya da o ala bir sıçıyor ki. Ha. Ya da ha. Ha. Ya da ha, vanê Dersim güzeldir, vanê Dersim tabiattır. Vanê. Rê Yusuf nîya xo biçarno peyser nîyado, 38 de dêkunê ma, kalikunê ma hunde ezîyat dî, hunde ezîyat ont, qirkerd, yanî hêsirêna ke îne dîye, Haq dar kemer ser nêdo. Ama îne şî surgin, surgin kerd, îne onca çîyê ca nêverda. Çîyê nî di çî ca nêverda. Yanî no jü îtîqatê xo, jü zonê xo. Şî qurvete, şî surgin, ama uza onca zonê xo qesey kerd. Eve dirvetîya xo şî. Yanî zovna son, zovna qom ke hurênda dîne de vîyêne, herhalde vatêne ke ya ma xora tika, aya ke tirkî qesey kenê, ya amey ma qir kerdîme. Ma ke nika şîme surgin, şîme welatunê dîne, uza ke ma na zonê ho qesey bikerîme, uza koka ma enê. Tersenê, qesey nêkerdêne. Ama îne qesey kerd. Nika dewr tenê bî hîra. Jê virên tomete çin a, nika sevîyo yanî. Tomete ke çin a, dewr ke nîya hunde bîyo hîra. Sima çaye nika, sima rê sevîyo ke, yanî sima çê xo de zor do tirkî. Yanî îsu sermayeno. Îsu rê ke nîya qayîtê na royê xo bî, qayîtê domonunê xo bî, merden mendene esta, her keşa gore. Ma ewro eştîme, meştî çinîme. Yanî, ha, ma ewro eştîme, meştî çinîme, coka ra nîya fam bikerîme. Vajîme, ya ma rê zon, ma xo rê mireme, son, ma ra dime kam se keno bikero. Yanî nîya vajîme. Nîya ke va, ma raştîk domonunê xo rê, torunê xo rê heqsizên keme. Yanî, no adelet nîyo. Ma ra dime, yê ke cigêrê ma yê, yê ke tornê ma yê, yê ke domonê ma yê, yê ke gonya ma yê, yê ke royê ma yê, gunê ma hewlênîya na zon, na îtîqat dîne rê verdîme, hen şêrîme. Naza to azî nêkone ya? Uza birgule cike. Birgule cike. Ya. Yero Hesen nika, nêka wa mi ça kena uza qeda to bijê. Yero wa to kena. Nê wa mi birgule. Nêka çi mesela qozujîye nika çutur zana ta. Neyse, Heq kena, Heq kena. Ya wa to kuya kena. Ya qale wa mi ke Heq kena. Ya wa, wa. Ya nîyane, yanî, of ya, nîne wa, ya, ti qeyde kuta, ti se kena, ti se vana, ya wa to, ya birgule nîyara, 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 nîyara. Wa to nîyara, wa to nîyara ya. Beş vano. Ya de mordemek sarı var. Ya ti vana birgule. Ya Hesen meke ya tu. Mordemek êdî to dest aqilo weno, sono low weno ya. Sono low weno, sono koçe weno ya. Abi ya, ya. Neyse ya. Hele, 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 wa ama. Yanî, hîya ma raşt xeylê cawu fetelîyayîme. Her cawu de kî pers ken. Yanî, cênû ra, domonû ra. En rave ke amey şêr kerd, vanê ke, yanî ez bi xo van gegane, ya teselîya mi kuna van herhalde ke ma, yanî na zon ta de maneno, zöv cayê nêsono. Ama ma ke şîme heta Ewropa, şîme duwelû fetelîyayîme, raşt roşt kote ver çimunê mi. Çike qayt ben ke uza domonê qijkek qesey kenê. May Kote ra domon zonê xo dime. Na ke, yanî, wendo, karîyer kerdo, şîyê unîversîte, mektebunê pîlû, î domonê xo salix danê. Mi ke î dî, o ra dime raşt, yanî, se vajîne, roşt kota verê çimunê mi, sa bîne. Mi va demek ke na gurenayîsê ma, areyê kay na çîyo ke ardo meyda, qeyta hêça nêsono. Wertê hurdunî de, şimdi Tirkî de tîyatro de, mesela kay ameyê ma ver, ma verî wendê, ser o girweyayê, bado îşte o kerdê ezber, prova kerdê. O sîstem tamam bi, hanî daha roniş bi, ma tim winî kerdê. Ki ma Zazakî de başle kerd se, heme çî finê de değiş bi yanî. Hanî ma ewna, ez ewnaya, hanî ma yê Zaza wanenê, ezberî Zaza kenê, prova Zaza kenê, heme çî finê de değiş bi ama weş bi yanî. Îyî ki ma başle kerd, îyî ki zî ez o Arîye kay de ya. 5-6 serrî ma tîyatro keme, eke mi ra persî bikerî ya, wertê na 5-6 serr de, çi to vîra nêsono? Sima ke zonê xo de tîyatro kerd, sima çinay ra amey têrî? Gazi Mahallesi de ma kay kerdêne. Î serr virên vî. Tabî tîyatroy ra dime ma miletî pers keme. Yanî, îşte se vana, fikrê to çik o, zonê ma de tîyatro çitur o? Her kes destê xo dano we, fikrê xo vano. Jû mordemek uza, kay ra dime ma pers kerd, destê xo fîsta, vake ke, o Xizir her daîm olvozê sima bo. Vake na jû cenike lewe de roniştayîye bîye, vake ke na waa min a. Vake îsterî ma kerê, îsterî ma mekerê. Na, yanî 15, 20 serr o ke derdê ke na ontî, çilo ke na ont, Haq sarê keş medo. Mi rozê nêdîyo ke, yanî na kir kir huya. Hama nika seke kayê sima, sima basle kerd, dest dest zî na huye, huye, huye heta peynîye. Vake o Xizir sima de olvozê sima bo, sima de ordimcî bo. Demek ke no yeno fikrê îson ke çiqaş ke acîya to girane bo, ama zonê ma û pîyê xo de bervîsîk zerre û basa yeno, huyayîsîk zerre û basa yeno yanî. Yanî no zaf îsero rind o. Yanî, xeylê çi ma dî, şime dewe de ma kay kerd, şime wertê qomê xo, dewe de ma çaya kay kerd, dewe de ma vake ke ya, heya ma suka Estemol de nîseme ro, hevalê ma pêro suka Estemol de nîsene ro. Ama tayê estê ke, yanî îşte kokimê ma, tayê nî, kokimê ma, bîlanê ma dewe der ê. Cao ke ra arvî bîle zor sona, uza wina yê. Yê ke bes nêkenê, bêrê, amrê xo de rê rozê ma şêr bikerê, zonê xo de tîyatro şêr bikerê, bivênê. Hona ke nêmerdê, hona ke weş ê, çayê zonê xo de tîyatro şêr mekerê? Ha, se bikerîme? Ma jû proje viraste, Arêyê Kay, vake ê ke nînê, ma some lingunê dî. Ya to ke xo xemelnena, apê mi de ke. Hesen, tu ver meka. Sate rê hem vana qudir kena hew. Ya piro da hakera, piro da apo ya. Ya to tekrar sandalye bici piro da şunu turo var ki ya. Se kena de cimde basura kena to kena. Sara xo sara wa wa. No, yanî, çiqa ke bigurîyê, çiqa ke xo ver bidê, çiqa ke şêrê milet rê na tîyatro berê, ora dime xo vanê. Sima ke ame şîyê, ma êndî zonê xo qesey keme. Demek ke no kar raşt, yanî muhîm o. Demek ke hurênda xo vîneno. Yanî sono kuno hurênda xo. Yanî kemer sona kuna hurênda, uca ke tol o, kuna hurênda î dêş beno pirr. Yanî ez hen îma ken, milet hen qesey keno, ez kî yanî dîne vera nika tavan. Haq bo ke cinîya mi vêr apo nika ki zikte guretê vîya kas kerdêne. Ebe zû meke, zû meke, ti zeke çê de nîşkîna qesey bikerê ya. Honda zûr kena. Zafî kî rind bî. Yanî ê ke hesarê ci benê, vanê ke ya raştîk na zu demek ke zono rê kîvar o yanî. Yanî ma hata nika nîya nêdîyo, nîya qayît nêvîme, nîya de îşte demek ke ney de beno, zaf çi beno yanî. Durum nîya ro, Arêyê Kayî kî ez her zonon ke Arêyê Kay nîya nêmaneno, çitur nîya nêmaneno. Arêyê Kay her ke sono îsero rind vezeno werte. Ma werte serr û di serr de ekîpê xo ra pîya dest erzeme sînema kî, yanî destê Haq, dest erzeme sînema. Wazeme ke jê BKM ma kî Kirmancîye ser, zonê xo ser bigureyîme, sînema, fîlm boncîme, yanî îso rind bîyame werte ke domonê ma, domonê ma rê bimano, tornê ma rê bimano. Ha, ma ke biwastenê ma no nîya, no kerdêne. Yanî ma ke biwastenê ma tirkî de tîyatro kerdêne. Ma ke tirkî de tîyatro bikerdêne, nika durumê ma rind bî. Îyê ma her ju, îyê kaykerdoxunê ma her ju, ju daîra xo, di daîre xo, hîrê daîre xo bî. Binê ma de areveyî bî. Ma ke biwastenê raştik no nîya bîyêne. Yanî, ama ma no nêwast. Ma va ke ma ke vêsan bimanîme, têsanîk bimanîme. Yanî her çî varîyetê na dîna nîyo yanî. Her çî malê dîna nîyo. Vêrno ra sono. Ama îso ke tenê vîcdanê xo esto, îzamê xo esto, tenê ke zerrê vêsao seweta qomê xo, seweta îtîqatê xo, zonê xo, tenê ke vîcdanê xo esto, o îso se keno, vêsa ke bimano, têsa ke bimano, îtîqatê xo ra, kulturê xo ra, zonê xo ra ewk nêkeno, nêvêreno. Arêyê kayî kî, aya ke arêyê kayî de kay kenê, kaykerdoxê ma kî, hevalê ma kî, alvozê ma kî na fikir der ê, rind ke na fikir der ê, ma ke nîyavîme, na raa ra derg a, ama çiqas derge bena bivo, pîya some, ez her zonen ke peynîya na rae roşt a, roz tîj a, nîya beno. Qomê xo ra kî ney wazeme, ma ke nîyayrîme, sima kî dormê ma de pêser, ma domonê sima yîme, sima kî ma rê wayîrên bikerê, ma rê wayîr vejîyê. Her kes destê xo binê kemere kero.